shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni June shata, praw 2 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta, rumhpang 3 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ni, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte, buga ntau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw Marku a laika, daw kaba 12, kaji 13 kaw na 17. Dai hpang, shi tsun shaga ai hta, shi hpe gara hku mahkam hkam lu na lam, shanhte gaw Hparishe ni hte Herod a masha nkau mi shi hpang de shangun dat ma ai. Shanhte sa du nna, shi hpe, "Sara e, nang gaw dingman ai wa re ai hte, gade a myi man hpe mung n tau ai sha, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe tengman ai hte maren sharin shaga ndai. Kesa hkawhkam hpe hkang se bang ya mai a ni?" nga ma ai. Shaloi shi gaw shanhte hpe, "Nanhte hpa rai ngai hpe chyam mayu myit ta? Gumhpraw dingsen langai mi la sa marit, ngai naw mada yu na," ngu wu ai. Shanhte shi hpe dingsen pa langai ya ma ai shaloi, shi shanhte hpe e, "Ndai hta gade a sumla hte gade a masat laika kap a ta?" ngu yang, shanhte shi hpe, "Kesa a sumla hte masat re ai," ngu nna htan ma ai. Dai rai nna, Yesu shanhte hpe, "Kesa hte seng ai, Kesa hpe jaw mu, Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang hpe jaw mu," ngu wu ai. Shanhte gaw shi hpe mau n ma rai mat ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na, ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Kesa hkawhkam hpe hkang se bang jaw ai lam na lu ga ai. Kesa hte seng ai hpe Kesa hpe jaw nna, Karai Kasang hte seng ai gaw Karai Kasang hpe jaw mu. Ndai chyum mungga hta hkumhkrang hte wenyi, mungkan lam hte sumsing mungdan lam yan hpe maren jahtup la chye na matu sharin ya nga ai. Dai gaw anhte a makam masham lam hpe e shingdu tawn da ai hku n re ai sha, anhte a mungkan lit magam ni hpe mung gara hku galaw hparan chye ra na lam hpe myit sawn sumru na n-gun jaw da nga ai. Shing rai, ndai zawn shuk shanut nga ai mungkan hta e, ngai ngu ai tingkyai myit hta hkum sai shan ra marit ai lam hta, wenyi a ara kadawn lam, lu su sahte ni hta kaji kadun nga ai ni hpe madung da nna, madu lu la na hta, kaga wa hpe jaw lu jaw sha na matu, bai nna, mungkan a lit magam ni hta na, sumsing sutgan a lit magam ni hpe e tengman jaw kaja ai, tara rap ra ai lam ni hpe hkan tam mahkawng ai a marang e, anhte a magam lam ni mahkra gaw Karai Kasang hte seng nga ai re lam hpe, anhte yawng hpe tsun sadi jaw nga ai re. Dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru dinglik yu nna, Karai Kasang hte seng ai hpe Karai Kasang hte shi a magam lam ni hta amnawng chye na ra ahkyak nga ai re lam, ndai lam ni hpe shadum ya nga ai hta, hkan sa shakut lu hkra shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa ni, ya nawku hpung a labau lam ni hpe tsun ginle ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta gam garan ya ai Uru Sengmaw buga na nawku hpung a mare kahtawng ni hte e, ya dai ni na lamang hta e gaw, Uru Sengmaw buga hte Hpakan jau ginwang, Lawng Hkang jau ginwang, Seng Tawng Sikmu jau ginwang ngu nna, jau ginwang masum hpe bai hpaw nhtan da lu sai rai nga ai. Shing rai, ndai ten hta e, Seng Tawng shing n rai Sikmu jau ginwang a labau kadun hpe bai tsun galen ya na nngai. Sikmu mare gaw moi mung naw pyaw ai prat 1960 ning, shawng kaw nna nga hpang wa sai mare re ai lam hpe e chye lu ga ai. 1964 ning, mungdan kata na majan a majaw mare hten bya mat sai re hpe mung chye lu ai. 1973 ning hta yi hkyen sha let mare bai de hpang wa ai re. Moi kaw nna Sikmu mare ngu shamying ai re lam hpe chye lu ga ai. Dai aten hta Katolik nawku hpung masha htinggaw kru nga wa sai. Dai hpung masha ni hpe hpakan kaw nna sha wenyi lam mahkra hpe lit la yu lakawn nga ai re. 1990 ning hta gaw hpung htinggaw 10 nga wa sai. Hpung masha ni hpe ra rawng ai hta hkan nna akyu hpyi ya na matu, ngu nna lungseng htu shakut nga ai lagang dan hpang hpe lit tsam da sai lam hpe chye lu ai. Sara lagang dan hpang gaw shi a nta buga de bai htawt sit mat wa ai hpang, 1987 ning hta Lauban ni kaw lungseng htu taw nga ai shadang Hkalumban Kachyi Htu La-awng hpe bai lit jaw ya sai rai nga ai. Sara Kachyi Htu La-awng hpe lit ap ngut ai hpang, Wunpawng Hpung, La Hpung, Num Hpung, Ram Hpung ni hpe mung hpaw nhtan da lu sai. Dai aten ni hta hpunau hkalup hpung ni hte pawng kahkyin nna, gwi hka mahkrai pawt makau kaw nawku jawng hpe gaw gap yu saga ai. Rai timung, nawku daw jau lamang ni hpe galaw na matu mayak mahkak lam ni grai nga wa ai majaw, dai nawku jawng hta nawk kuku ai lam ni n galaw mat ai sha, salang Dumhpau Naw a dum nta kaw sha bat shagu na laban nawku hpawng hpe galaw sa wa sai. 1988 ning hta San Pawlu a mying hte kawa nta nawku jawng hpe gaw gap la sai. 1993 ning hta hpun pyen hte galaw gaw gap ai nawku jawng hpe 1993 ning December shata hta shaman hpaw poi galaw la lu sai. Dai nawku jawng gaw 1994 ning hta wan hkru lawm mat sai. 1993 ning hta Sara Kalumban Kachyi Htu La-awng gaw Chyum jawng sa na matu yaw shada ai hte maren, shi a malai nawku hpung masha ni hpe woi awn na matu, Sara Luka Nhkum Tu Awng hpe bai lit shatsam da sai re. San Pawlu nawku jawng wang hkru mat ai hpang, jahkring mi gan nawku na matu ngu nna, gawknu kaba hpe gan gaw gap la masai re. Dai gawknu hta shaning law law nawku ku nga let, 1997 ning hta gaw RC Han nawku htingnu kaba hpe bai gaw gap sa wa sai re. Sara ni hte Wunpawng Hpung, La Hpung, Num Hpung, Ram Hpung ni, Lauban ni, nawku hpung a kanu kawa ni yawng, myit hkrum ai hte galaw gaw gap awng dang la lu sai hte maren, 2010 ning, ginwa up wa jau, Banat Dashi Tangji a prat hta, Wa Sara Francis Tawtang hte wa jau ni sa du nna, gawknu hpaw shaman ya sai re. Sengtawng shing n rai Sikmu mare gaw, Sengtawng sara Gaiwang a ginjaw shara mung rai nga ai majaw, Hpakan ginwang, ginwang up wa jau hte tara hkaw sara komiti ni hku nna mung, aten dep ngu na daram yu mada, woi awn lam matsun madun nga ai mare rai nga ai. Hpung masha htinggaw ni mung grau grau law jat wa ai hte maren, ginhtawng Jinghpaw laika hte tara laika ni hpe sharin ai jawng, ma shalet jawng, Sunday School, tara laika sharin jawng ni hpe hpaw hpang sa wa lu sai rai nga ai. 2005 ning hta gaw, Sara Kaba Kachyi Htu La-awng gaw Hpapye mare de htawt sit magam gun ang mat ai zawn, Sara Kaba Nhkum Tu Awng mung Jubili hkam la nna hkring sa mat wa sai. Sara Kaba Nhpawt Tang Gun gaw 2005 ning kaw sa du nna, Sara Num Tingba Kaira hte rau lit la yu lakawn sai rai nga ai. 2009 ning hta Sara Kaba Nhpawt Tang Gun hte Sara Num Tingba Kaira yan mung bai htawt sit mat ai hpang, Hpakan muklung na Sara Kaba Michael Bala Gam Awng hte Sara Nwa Gam Seng yan bai yu woi awn sai. Dai hpang 2012 ning kaw nna, 2014 ning du hkra Sara John Maji Lasau hte Sara Mung Noi yan kaw nna woi awn mat wa sai. Sara John Maji Lasau hte Sara Mung Noi yan a hpang e gaw, 2014 ning kaw nna Sara Patrick Nhpum Naw Ja hte Sara John Hka Mungban Awng yan kaw nna bai woi awn ai. Sengtawng shing n rai Sikmu Sara Gaiwang hpe Jau Ginwang madang de lahkam na matu, Jau Ginwang shabyin shatai na masing hku nna 2018 ning hta Sara Patrick Nhpum Naw Ja hpe Hpakan de bai htawt sit nna, Sara Kaba Michael Bala Kam Awng hpe bai htawt sit lit shatsam sai. Sara kaba Michael Bala Kam Awng hte Sara John Hka Mungban Awng, Sara Num Tingba Kaira ni a woi awn ai hte, Wunpawng Hpung, La Hpung, Num Hpung, Ram Hpung, Hpung masha kaji kaba ni yawng shang lawm shagu shaja ai a marang e, 2024 ning hta gaw jau ginwang byin tai wa sai rai nga ai. Seng Tawng shing n rai Sikmu jau ginwang hpe Hpakan jau ginwang kaw nna 2024 ning April shata 10 a shani hta shangai shalat dat sai rai nga ai. Mung masa hpyen masa a sut masa yak hkak ai a aten hta, wa jau kaba ni hte wa jau ni marai 17, mama ni marai 15, brada ni marai sanit hte tara hkaw sara sara num ni, buga sha shagu na nawku hpung masha ni law law hte sa du kabu aw law let, ngwipyaw kabu gara ai hte jau ginwang hpe hpaw nhtan da lu sai rai nga ai. Ndai Seng Tawng jau ginwang kata hta, ginwang up wa jau gaw wa jau John Nhpawt Seng Lat rai nna, mama kaba James Ndau Rai Tawng, brada ni marai masum, tara hkaw sara sara num ni, ndai jau ginwang ting hta marai 20 tup rai nga ma ai. Seng Tawng jau ginwang kata na, Sara Gaiwang Htawng 16 rai nna, hpung masha htinggaw gaw 502 rai nna, hpung masha yawng pawng 2352 tup rai nga ai. Shing rai, ndai Seng Tawng jau ginwang a amying, Seng Tawng ngu ai mying gaw, anhte Jinghpaw amyu sha ni law malawng tsun shaga ai amying rai nhtawm, Sikmu ngu ai gaw, asuya rung ni hta jai lang ai mying rai nga ai hpe mu lu ai. Dai re majaw, Seng Tawng shing n rai Sikmu jau ginwang ngu nna amying shingteng shamying tawn da ai lam rai nga ai, ngu Seng Tawng jau ginwang a labau kadun tsun ginlen ya ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu ra hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Munggu jau ginwang, Gawnsam Urawng Pangsak kaw nga nna, ya ten munggu lawk manga hta bai wa shanu nga ai Francisca Lahtaw Bakja gaw, shawng nnan Hpa Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. RVA nsen lamang ni hpe e hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni hpang de gam garan mayu ai gaw, lagaw lahka ga nna lam hkawm yak ai machyi hkam sha nga ai ni hpang de kabu hpa hkam ja lam shana ya dat lu ai lam gaw, lagaw lahka ga ai kaw hka shin sap ya bawp tawng, manam pyaw ai baw gara baw rai timung n ra ai. Dai hte lagaw lahka ga ai kaw chya ya na, anhte di wan kashin ai kaw lang ai ntsin re ai wan kashin pa hte dai bawp tawng chya na jahkring mi arut yang shing n rai, bungsap zip hte ma mai ai. Dai hku sha jahpawt shana arut kashin ya yang, hkyam sa lu ai hpe ngai hkum nan tatut galaw kashin nna hkyam sa lu ai lam shana dat lu ai hte, ndai Imperial Ledger bawp tawng hpe e lang kashin ya ai majaw, grai hkyam sa wa lu ai hku re. Bai anhte dai lagaw lahka ga ai kaw, nlung hta ahkrut ai zawn re ni, brush hte arut kashin ai zawn re gaw n mai galaw ai, grau sawng shangun wa ai ngu, tsun gam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Sawbung jau aseng, San Luka sara ninghtawn, Hka Shang kaw nga lai wa nna ya, Miwa mung Shuli jau ginwang, Nawng Lung sara ninghtawn, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, anhte Myanmar mung masha ni hpe tsun lajim yu ai gaw, Miwa mung de gumhpraw tam na nga, grai tsun nga ma ai. Myen mung kaw na gaw mai lai ai, Miwa hkran hte du ai hte dingsi grai bang da nga ma ai. Lu shang sai nga ai hte gaw, Miwa hpyen la ni rim ai hte hpung la kau ya, htawng bang jahkrat kanu kawa ni gaw hpung bai n mai matut mahkai rai, grai jam jau ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, anhte Miwa hkran de sa nna bungli tam na nga jang, grai sadi maja let e hkawm sa ga, masu magaw ai ni grai law ai majaw, atsawm sha jep joi nna sa ga ngu tsun shadum yu nngai nga nna shana dat nga ai. Lai Sai ten Dingsing Jau A Seng lahtaw hka bra lawk lahkawng kaw nga lai wa nna, ya ten Mandalay Zingjawn Jau Ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myitung Seng Bu gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Lai wa sai Ebri shata praw 10 ya shani kaw nna, 18 ya hka jaw poi ten Pyin Oo Lwin Meja Jawng kaw Mandalay Ginwang Up Wa Sara Daw Maku Ting Wun woi awn ai Hkristan tara shatup myit simsa let Karai Kasang hte matut mahkai ai lam hta shang lawm lu ai majaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ndai lamang hta US mungdan na Mary Naw uhpung kaw nna, Wa Jau Alfonso, Wa Jau John Ba Benedict kaw nna, Wa Jau Jonah hte Jawng Ma Marai Manga, Mama Lakang hte Pyin Oo Lwin, Mandalay, Yangon, Myitkyina, Manmaw, Tawngu, Loikaw, sara shagu na hpung masha ni marai 80 jan shang lawm lai wa ai, ndai myit simsa tara shatup let Karai Kasang hte rau nga ai meditation tara shadik ai lam hpe i, Mandalay Sara Daw Jawng kaw bai bat 6 ya shani shagu galaw nna, ya na zawn uhpung hku nna gaw shaning shagu hka jaw poi ten galaw ai 21 lang rai sai. Ndai kaw shang lawm ai a marang e myit simsa ai, Karai Kasang hte rau nga lu ai hpe hkam sha lu ai lam hpe i gam garan dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, Wa Jau ni mahkawn da ai, Yesu a tsaw myit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Myitkyina Sara Daw Ginwang Mukawng Jau A Seng, Namseng mare kaw shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra de du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, ya ten hta shinggyim bawng ringlam amyu myu hta shakut ap nawng nga ai sara num ni, hpaw awn ni yawng ba koi hkap madat la lu mu ga hte, galoi mung myit n daw ai sha shakut sa lu mu ga, mi galu ai hte ap nawng sa lu mu ga matu, n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau A Seng Nam Um Buga Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, chyinghkai nu yan wa sak galu ngwi pyaw hkam kaja ai hte, asak kaba sai gumgai dingla ni, jahkrai ma ni yawng a ntsa hta Wa Karai Kasang tut e bausin makawp maga ai hte, kabu gara chyeju hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi karum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung Jau Ginwang, San Luka Sara Ninghtawn, Ulangpa mare kaw shanu nga nna, ya ten Mangwinji daw langai hta shanu nga ai Shi Cecilia Sumhka Jasaing Pan kaw nna, moi Mai Hkawng Bawda kaw, rau sha jawng lung lai wa sai, myit dum nga ai manaw manang ni hte, chyeju madu mama kaba Kame hte, chyeju madu Wa Jau Reli, ap nawng lai wa sai Wa Jau mama ni hte, buga na hpung masha ni yawng, du nga ai shara kaw na n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu hte, anhte Wunpawng mungdan mung lawan ngwi pyaw simsa wa u ga, myu hte mungdan magam lam hta shakut shaja nga ai, myu tsaw share ninghkring, kahpu kawa kanau ni yawng, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju hkam la lu let, awng dang ai hte ap nawng gun hpai shakut nga lu mu ga matu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw du shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, ya ten hta mungdan masa a majaw, shara shagu chyam bra hkawm nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa hta e, Madu Karai Kasang bausin makawp maga ya nga u ga hte, myit ru myit tsang hkrum sha nga ai ni yawng mung, Madu Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Yesu a tsaw myit ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Yesu e, Yesu e, nang hte hka na n byin mai, nang hte sanggang mat yang gaw, lam dam na re. Yesu e, Yesu e, na a chyeju hte rau sha, Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.